Naing mang ulau pesta mahami, di madu tambah bilang-bilang di hami. Sialani, anggiannya martinangi marbilai dia matari bata. Di pasah di hami salu, peparannya punami, anak boru bere. Di baturu, mar di pasah tu hami sudah akasih nasiroha. Naing pe ada yang mana nasiroha hami, nang membuat tuan di godang mahami. Tuan di pesta tahu sadarion, padahal sama godang mula-mula, asal marmula dauli, marmula dengan pas-pasonnya material, padahal. Mau latih mah nomor nami. Enggak ada beko, godang mulai saat matutu jalo kami, marmula nawuli merbandingkan pas-pasonnya mata di bata, nang pe nama lo nami, gari nang gari, bedamang ma, godang sobai, asmar soba johami, dua mata di bata, sedavonan, gara-gara telu perdagul, kurang lebih kami mengulah hopes tahun, anggian dan amat tadi bata amaful, asmar soba johami. Dua mata aja nang tu nata sorry vera pada mang godak sobeng. Mula tema nama nami beko godak sobeng, anggia matutupan dulu besalu akan matutua, nang amat teraja, rabba poso nati bolata, hiami, na poso dope salut, kurang dope hami bangulaun akan nahobar. Selani, permusik nami, naing mangalia mahami, anggianya ditanya di bata apa giduan nami, lihat panggabian, lihat perhorasan, di hami salut, hami orang peparan dia puta. Talumboya anak baru bere salut badamang godang leleti asal dia tami di pogun yang lama masuk baru berjalan, marah ini
untuk kami be. Songo meja akan berjalan. Pulau Isa nang maleboy Marsipanganon. Songo lima foto kami. Gugurau kami sekali dari Pulau Isa nang Marsipanganon mau parani di Hanibi. Meja akan berjalan. Asa Pulau nang Marsipanganon asa Marsipanganon. Songoni mah bubuan Di bubuan ni parhobas manang donga sahuta. Dia musa luhun natong konami. Udangan nami. Ngabohita Marsipanganon. Dison sesuai atau hasil tengguraja naremer tengguraja mereka donga sahuta. Don raja di huta. Makan berjalan di huta. Soalnya don nami mardongan mau lihat. Mau lihat ma permusin nami. Nunga di beko godang liati. Sama tok jalu habis lihat panggabian lihat pahurasan. Pasu-pasuan yang mata di bata. Nuang permusin nami. Nang marsaur kami salut kami naranggi. Anggian yang saur hagabion. Saur nang hasangapur. Saur dalamnya kepacarian di kami salut peparada pun nami. Dia do di boru. Bandamang koda sauri. Asa marsi juga kami. Marsi sabi-sabian. Di kami nomor anggi. Bandamang kodak susuki. Do kodak sabi-sabi.
malam nami. Nungai beda kau tu godang sauri. Marsaur kami selalu kami peperanda pun nami. Hanya kena marhangi. Anggia matutu. Ditanya di bata kapang idon nami. Saur matutu hagabeon. Saur hadameon dia selalu. Pasu-pasu ni amata di bata. Nuang pete setiap dia mau kabur nami te kabur nami. Pasa penetit kau tuamu. Mana songot dia rate. Dos maroha ta ulah masuk nda biasa. Tajalo ma mana boha. Dak kalau tigeleng neon geleng. Belga pesona du para sota kumenya tadi hatakan ulah kata lenggan. Bado surata tajalo ma. Terhujul itu pengantin. Ya, oke. Kurang 3 langkah lagi. Oke. Mantap. Para musik nami. Sebenarnya musibah. Godang saprum mermeme. Nagdang-dang na ada. Andian. Saat di jalan sakam na tuan meme nauli pa menadenggan. Pas-pason ni material. Bagodang saprum mermeme. Pagdolo mo na. Natin ma, talo mo beritar ka marangki. Soni ma di anakku. Do di paramay. Molo tung soni pinabuhi di van. Kami akan natuam. Akabangmu di lasrirohana. Patuduhon lasrirohana tuhamu. Lasmarohamu te. Lasmar pertodiam muna. Asirohanya mata di bata 17 so. Sigad 2 Mei. Nasara nagabe 2 mandor pas di mata di bata. Songon dan perasaan ni. Hamyaka natutuam nasaman non ipito menugabi teleponom buang mamarsogot durung-durung muda parmen doto anakku soalnya dohon nami mardongan maulate
Bilala suani ma. Ate. Ada tempat saja tu murtad te. Tontas daluhan non. Bata orang gitu surata. Tung nama dia pasal pe saat murtad tung apa tuan. Saya lugu dengan pasan non. Jol saat murtad te. Aku masa ma tuamu abang baru nami. Jadi malah tema di suata, malah tema nang di pungwata, pungan nomor las neroha. Raja nami. Ya mereka perburu muna. Tor sopiga do. Ai bolu tung songoni pe di haroro nami raja nami. Las marwani ahamu aka hula-hula nami. Yope raja nami condok itu tua. Dan sudah burung ia susah kupalia. Dan sudah ia susah nang susah dia bapaina. Jadi bolu tung songon dia ben non raja nami. Di hamu hula-hula nami saluhna. Ba las marwani aka rajai. Ba songoni ma siroron nami tuhamu raja ni hula-hula nami. Maulata ma. Maulata. Jadi ngabe? Di amang permusik nami masa amang ma gondang sompai.
parmuna pribadi au parjulu madokon dihamu opuku opung duli opung boru opung na berju opung na lagu sian hami gino parmu masalah serohanami kuber kami sadar ni rohamuna hula-hula nami opung nami dinatabba bilang-bilang ni rajai nomor rumah tangga sada sian rajai kami pe masalah sedorohan nami alani ima dinarohami manubah-nubahmu mani kamu ting songoni pe sopanami raja nami dada hulit nami marang natuis nami mangidumahami saya gomas utami ako kamu hami sudi pargaleng muna tuari na mangihut saya adonga kaulaw na dinggan nabuhi sarpatu pahami nagabi mapelas roha muna songoni mada raja ni hula-hula Gabi ang mauliate Maula kalong nami. Tadama tutua mo kaguna maula. Dala ka masar ni patulog kamudo. Diarion imadi persoon non lemunon. Don inang pasamunon. Rohamu marsoba tu kami selalu tululamu. Rohamu marnyunu kami selalu tululamu. Debe kamudo marbunga-bunga tangan nami. Sialani sikan ya kanauli kanading kani pasamu tu kami selalu. Hula-hulamu, pos rohamu martanyang dohami tomat teribata, anggiatnya, tujuh asal, asa martada sa dola perbora sa udun, di loto sa, di hamu salu, para kelengon nami, lam ditababe di hamu, pasu-pasu na godang, aber rohamu na sonang, don nami matong son hata nama tuai, asa dulu dotong nama rubian, borta doang kono marhanto, sikat ya kanauli, akan ada yang pasamu tu hamu lolamu, lam ditabe tuatamu akadala di pangamuan. Semarang orang mah aka amang baru. Bahwa ita, awo ya anai si tajalo. Darang berata sodi ba, awo hasatan nai. Bah magelangi. Dosra kami was. Para musik nami. Asa nauli, sa nadengan. Jalon nami, pasu-pasu sana materi bata. Tinawin nami ortio binai tepanuatan. Badamang ngoda situ, las padomu tuasatan. Cara dua talu, horas, horas, horas. Di bor berlarang debe, kesini di bor larang debe. Dan di sode boru, di saat di ujung ada boru, di ujung boru macam bokamu bo plastik goni. Oke ma. Nah, abu eta jauh. Songoni ma. Dihamu hula-hula nami. Hula-hula nami rajai nenggolan do rombongan salut. Roma mo karaja nami. Tarlumbobi ma dihamu hula-hula nami. Hula-hula nami. Tulang nami rajai sinaga. Bona tulang nami rajai sagala. Bona dari nami sinaga panggopar panggami nami sagala lupa batu dohot pangolian di kami salut namaranggi sali Roma mu karaja nami udur pamu do rajai nenggolan soni ma pajo sakai bonasut mardongan maulate jadi mauliate madi hita saluhuna songoni hamu dongat tubuh nami doha anggi nami si regar dongat tubuh nami paparan da putta si toga nenggoran anggi doli si regar anak boru bere asa di sommai tamang laho mangadopi jauh-jauh ni amang boru tas itu morang song-songin yang dihamu tulang nami hula-hula nami gultom tulang nami si tijak doha bona tulang bona neari si tijak gultom asa di sommai ta tulang sesuai dohot jauh-jauh ni amang boru ta asa di sommai ta mana tapak sering kacau utama dulu nami.
musik nami. Ala neng Roma. Hula-hula nami rajai. Tulang nami sinaga. Do hula-hula nami. Bona tulang nami segala. Sekaligus do pengulian salu nawarangi. Do panggopar panggadi ami. Segala lupa batu. Baito godang dalani. Asaring gajo hutan ami. Diharorori hula-hula nami rajai. Sinaga. Tulang nami. Baik namang. Nah hebat nami. Hiro, sama lihat Hiro. Tempat terus tempat. Masuk ke tempat. Asahat tami di poguni alamam muna. Marlas ni roha dohami nang Maria iya to dinami. Asa taboy ta mula yakka. Mula ni ulaw noon. Syajur mula jadi na syajur mula topa. Mula ni jolma majadi. Mula ni jolma marhata-hata.
nang mangulon adat do mahita na sumar paralo at tulumon iruhani di bata. Amang namalo nami, bajuk dang mula-mula. Sony Mana songod dia ba? Pabuha panas rohan nami. Ikut nang lado mi jo son na manong padaba. Belum nami. Pada mga jogo dak sobay.
nami songo soba nami. Las marani beda muna, las pratodo muna. Akatulang na tulang na burdu. Molo penaki holotangan na soba. Simba jujung na uduk. Mana depo kamu salu ulula muna. Las marani muna. Las pratodo muna. Asi marani matari bata tu yolson. Marhiteo tamiang niamu salu ulula nami. Lam ditabadi kami. Akadala di pasaria, dala di pasaman. Tuga bila ni nami. Asabui muse lobi sangap. Lobi balik kepada nami. Nalau mango depo kamu salu tulolo nami. Akatulang na burju. Do nai basong hata nama tuai. Asa titi matong tinopa. Odo meles ni rumah. Moro tu soni pun nabui. Di basa tam so sapa nami. Maro depo kamu salu tulolo nami. Tuhat tadi mata matong manggoi pasu nami. Semarang monang ma akaraja nami. So meron nai mardongan maulate. Matong las roha nami, maria nang todi nami. Dina roha mo marsoba, tujolo nami. Nung atak terilit tami bebel ke nami, tak tersuat tami be, tipu nami marhite soba muna. Nung apeng baru, segabi maniulo na tangam muna. Terdedo hamu anak dina mora. Jadi orang nami song hati na tutuan amang baru. Asa tinabe na hotang malo ben tukot di robian. Horus mahay na jalo, soba muna. Lam tuhipas nawamu nawang alia. Batu juga tulang. Langsung ni pemang baru. Gabi. Wah, dia mau kaparsul nami. Sera bur. Sera tamita. So ni memang baru. Gabi tulang. Itu matekon. Dopak do nama marmeme anak. Las dopak do marmeme baru. Olol tulang. Nung ay pemang baru. Asa rohami marmeme. Baru do hela nami. Baik kamu maju. Asa tujolo mo kamu. Ya. Nedua. Buru nami do hela nami. Ke depan sedikit lagi, 2 langkah. Terus nami. Oke. Asa berhat kami mermeme bordo hela nami. Baik kamu majo nahu partusi.
sobat itu harus sandami na sobat terodo mamolami mardong akebe. Sialani berkani roh na terbelas sami Tuhan terbelas sami alain na postur nami. Di tempat Tuhan taiwa dia berkacang niur asarong totong mangalim mama na ring kami do pada datur Tuhan salut pergelong muna. Soni ma doron nami mardong malu ate. Dondai mason hatan nama tuai asa dulu dotong nama robian bertarung guna marhalto sikannya kanauli dari kan pasamu tuan kaleng muna di tapet wata bediamu akadalan ni pakomuan sembarang orang maka tulang bawa tulang hasatan nema parmusin nami asa san nauli san nadengan calon nami pasu-pasu na satu ata kami nomor hulu na barbolu badabang ajo tidak tio bina tuman watan badabang guna situi las padamu watan Sarang dua kali horas Bubang Ido tu baru bere. Nama rasa baru bere kerja sama sudah pakai betikar.